kiag ib tug li no na, tseem ntig ntig no na, sawv daws saib na. Cuab kiag lub txiv qos tsov no ntag. Ntes kiag no na. Mas ib tug no xwb na, mus suav noog. Tag kis no yog tus no na, nyuam qhuav tua laib kiag ib tug ntses no na. Tus no peb Hmoob hu tias ntses tshov yij no na, ntses dawb tab tias ntses tshov yij na. Loj tiag tiag, kam xa maj loj kuv peb nti diam. Ib dos tes tsis tas na. Ntses ces tua ntses tej tus, tua ntses tej tus dej me ces tej tus no ces yeej loj kawg na. Qhov tua laib kiag hauv lub pas no na. Hauv lub pas no na. No li no mas ob yawg rauv taws ntes xwb na. Rauv taws ntes xwb. Tua laib kiag hauv lub pas no los ntag. Lub pas no kiag ntag na. Loj tas tas na. Qhov loj mas kuj tsis tau loj, yuav kom loj kom cov ntses yug mas tsis tau luaj tab mas yeej loj kawg thiab na. Kwv tij Hmoob na, nej saib, kuv peb tus ntiv tes nyuam qhuav luaj xwb na. Ces ciaj ciaj, ib dos, ib dos pem no los twb tsis tag. Loj kawg. Ib chim los yog tag kis peb ci, nej yuav saib peb muab tus no ci noj na. Zoo nkauj kawg na, ntses no na. Tau npaum no diam na, cov ntses hmo no peb tua. Ob tug nram no ob tug loj tshaj na, tua tib lub pas, tab nyias tua nyias lub qab zeb na. Los ob tug no los ob yawg tua diam thiab na, ib leeg tua ib tug thiab na. Npaum no diam na, ntses qav tib co ntses dawb ntxim ntxim qab, ntxim ntxim ci noj thiab na. Tib co, ob tug loj loj no lawv hu ntses tshov yij na. Cov tom no ntses tuab ncauj na. Ob tug ntses qav thiab ib co ntses me me no thiab. Tus nram no yuav mag ci noj no maj maj dua nram ko thiab na. Hmo no peb tua ntses ntau kawg na, tag kis peb ua noj tso, mam li thaij rau nej sawv daws saib nawb.